Kiambo teke no ko ina onso no kango wa Kongo diantotela. Mono amwaneno, mono lekeno, mono kundeno, mono antekoloeno, madi ya masamba mbanga sengeneno. Gizi didi akampasi voto amokena kaka mamundi ngeto yaki Kongo. Kiangani, kia kumbuta kina mvuidi mbuta. Wawo kikilu, mono madi ya masamba nzolanga tumapuvela. Vodi ambudi na tufute kuiza ya vova. Ingeta vodi ambudi ambote tu sikidio moko tutondele vodi ambudi ambi tufete dio tumba pasi voto asikidisa mambo iwawo kikilu uno akina ningizi vovele iya ukikilo wa babana wantu ngizi vovele uno bana babokele lovo kani felemi kani nguki kadi munatupitalo vena ye wantu kikilo babana bana babokelelo munakimputolokezo vodotori venampe muna kifalansi babokelele vo badokteri muna kikongo tulendi kubabokelela vo nguki kanti wantu babana yau bena kwa ukaka wantu vo pasula ke pasulanga yani kundamba pasula ke kalanga yani vo pasuidi kaka yani esalo yani kimene mama kaka mana masidi aki nani basalanga yombevo kuna lupitalo baba bokelelevo enfermeros ye técnico munaki mputulukezo munaki kongo tulenda kubavovelavo o wantu bana belunga lunganga embevo muna tupitalo yao kikilo babana betuma zayanga ombevo katuma leka katumine leka ku katuma sikama kasikamene konkovola kenaya kene nkovola ko tiaka montese tiako esalukia onto no kikilo pamoko mawantu babana me kikalanga kanti ediambu di mosintoma monanga kizayanga ko keti timambie keti kinavo wabaka kale fulu kyani kabakile edimpa omama kaka kamana dia kamfunuko kia dientantu kikilo monanga vowele kuna lupitalo empila o wantu bana badiendofi kadindofi bedianga kovo mono ndidiendofi kikilo vavangina mono mveno mwelame pasivo yasadisa ngo wantu yanwana mna moyo na wantu kanti wabe luaka ngavana fulo kia salo bamenene kwa wentala entala zimenene babaki de fulo batomene sikila mambo maonto no mamana bavo mono kikile ndiri endofi za onto no zazena bavidi sizo bekalanga entima kutonga se miabulo lundolo kwa kanti wao na kikilo mfete vovela entima mikitu kanga ngami abulo una betimbu ziola wantu una bekazile embevo kiongolo mono nza edivo ombevo vo kuna lupitalo kukena mbevo alupitalo kulupitalo keta sadisilwa maonto no mafete landi luanga muna wolo ziyo zitu waonto no etia katombwele tia ko ufete zaya maonto no mamana nkiantalu tufete vanina kovo ondio yomuntu tia kenatwa nkiantalu tufete zailavo ondio muntu etia kena etia twangolo ko kena mpe etia kikilu twani kwetia twani tukuku kunti tuina mbi kanti vuba loeke uvavana timbuziola esalukutu kebetoma yo vangangako untu ombevo okena kuna lupitalo ombevo efulu muno kwa kutufulu munanga ongita fulu munavo kita vovadia kakuvo unatumwena ngetulu kita manta kita vutuka kitangwanga ntalu kikili kalanga tangwanga voka mwana nsedia ntalwa kaka ifete kala ntalwa ni ya kuzuli kalanga di mwana nsedia fulu muna kwa nswalu ke fulu munanga vombuta
vo mwana kindende oyantikidi kindende yentela tuluka ntalu mpempilanka ka ifite kala vo mbuta ntalu mpempilanka ka ifite kala wawoluaka kuna lupitalo kovo mambo maonzo no ntinu nswalu kwa nikaka bevangila ngamo emama ka kuto tulo kyo vo fulu muna kwa muntu ke betanganga kyo kwa yakako kina vubaze kala vo ntadidi amadi ya makumole ye tatu ke fulu munanga muna ke wola imosiko kanti minutu muna kikongo kizeko nduno zaidi kansone kena muna minutu imosi ovo miniti mimosi makumole yetano mfulu munanga itangwanga kanti luaka kuna lupitalu kebeta toma kukipa kutuko kebeta mona kutuko vo muntu ndioyo musumbu lakene ezingu kyani musumbu lakikilu kene olendi fwa mpenga sentaka wawo kina kikilulu diange ndofi kina lutanga ngotomene tanga kikilo bakile ntangwa kwa kwenda vwanda vanakunda kuna sikola kina tumanisa ngabe kutu vananga ele kwe yaina ndofi tudianga tudidie ndofi ovo ludidie ndofi kovo mono kikilu wantu nsadisa wauluako kwa kunafo mambo masobele embevu timbuziola vano matingo kyongolo ediambo oyeno luvila kananga kovo wowouna uyakala waungina usingakala enito yayi ekimbevu muntu aonso kwa nikibakanga kanyo ntompasi kimbevu kaka kina kanti umona kaka kutu vomwene muntu utatoma lungwa zayanga vonanga muntu kenayani nkundi kenayani kuna nkati kanda dianidina kuna nkati umuntu kwako kaka umuntu a muntu timbuziolo wakadi kutalwa kutuko nkantima myambi mampile yaina ntima myambi esalu kyokyo la sola saluvo kya tani ne miela mya wantu ka timbuzio lako ke tingu nako sungula kuto yetu kuna nchi zetu za Afrika sungula kutu kuna Angola ntete kutu watalwa gwakaka vano malavu masukadi mama nge tani na ntete omwela muntu nkatu omwela muntu kunima njimbu ntete omwela muntu omuntu ankaka yandikwa no vitidi kanti kasalo kunima kinavo kanda diako lueko kanda diako kavito kuntwala omuntu ankaka fuila kwa nyuvana ntoto kemboteko yoyo kemboteko oyeno kikulusadilanga kuna tupitalo lukalanga yentima myaki wantu luditulanga vana fulu kya wantu babana kya mbevu za zina inababokelele muna kimputulukezo vo humanização uditudi divana fulu kya muntu ndo ainavo wovumwaname avusediame vungudiame vumono mmosi botia dizola kikilo wuna mono ngukilange mbevu zazo mono kikilu bosi nzola oba ngukile mpile yaine yingindu zozo tufite kalanga zao kelubanzi ngikovo vobaki dikale fulu nge unakale fulu ke kobakilange dimpa owantu ankakabana basidi vo lekwa yankatu onge yentete wa bake dimpe diadina embevo zifite kuiza munatupitalo mpasi vunge wa salanga vombevo nkatu nge kusalako kuna esaloko luiluwe yeno aonsono dusalanga kuna kakalavu lupita lwa luyalo lwa kala luyalo kusungula kutu lwa luyalo ilwa lusondidi ilwa ukikili lusondidi ematingu mampile ya ina mono kibakisangako idinavo kwa yeno aonsono lugwa umalongyo mama lusobaki kilu luvutu kavana mpambu vana lwadila ngendofi lutombo la kikilo okoko luyangalele ntangidi kikilu wao senkwenda kikilu mpasi voya tula mama onzo ne atangidi muna salu lwako kwa kuna mama onzo atanga ovidi simo yantikido sadila kwako manangeyo mwene
kinavo obakili kale fulu kyako kemboteko idi inavo tusoba nkhadilu zetu konso vana utasadila kala wayangalala uditula kakavana fulu kya muntondo ayuna vomono kikili mbevo bosiedi ozole kizola oko idi inavo tufite kalanga intima mya kiwanto ntondele tusala kya mbote